wakhulu uDani ekhulela kuloo ntsokolo. Bebedlala ndithatha isilingi ndihambe ndiyodubula intaka ndibashiye. Otshomi bami biza intaka nesilingi. Amen. Amen. Ndiyodubula intaka ndibuye esikolweni. Akho umuntu wayesithi mandiye esikolweni because akho umuntu ebeseqala kwam, because nomama besemkile wazondithatha after ixesha wandithatha wandisemonti. Xa ndifike emonti lityotyombe likekele, lithi xa linetha elaa tyotyombe ungena kulalo kuchotshwe ezitulweni. Xa kunetha ekhaya bekuchotshwe ezitulweni amathonsi, kubekwa amabhakethi, agcwala amabhakethi ngamathonsi. Xa kunetha ekhaya besiba nexhala. Ekhaya misi andikhumbuli ukuthi siyokwenza igrosari, kuthiwe ngamasambeni siyokwenza andikhumbuli nemina eyi-1 kuthiwa ekhaya kuyokwenziwa igrosari. Bekuthunywa mhlawumbi loo mntu loo 10 kg ayothenga loo rayisi, sohlala ngaloo rayisi siyiphindaphinde ilanga lonke, irayisi emhlophe siyiphindaphinde. Andikhumbuli xa lixesha labantwana besikolo for i-Christmas, xa bethengelwa impahla abantwana besikolo, ayikho nemina eyi-1 thina sake kwathiwa sibatsha sinxibele impahla yokuya. But wakhulu uDani kuyo yonke loo nto ndakhulela kuyo. Azange ndanxiba kwantwintsha. Xa ndikhula kwafumaniseka uba mandingayi esikolweni, mandihambe ndiyogida for ikhaya lam. Mncinci 10, 11, 12 ndaphela eprimary esikolweni. Zange ndigqithe ndaphela eprimary esikolweni. Kwanyanzeleka into yoba mandiyogidela ikhaya ukuze lilale lityile. Ndiqale ngoyosayida chophe estopini ndilinda abantu xa bebuya etawuni bephethe i-12 koma ukuze ndibaphathise, bandinike loo mali bandinika yona. Ndihambe ndiyobeka loo, ndiphinde ndibuye ndiyohlala estopini, thathe laa mali ndiyothenga ngayo ukutya ukuze ekhaya kulale kutyiwe. Umama athi wandijonga aqonde lo mntana ngenye imini ndiyotya ngaye.